Ju Gozen Buddho, sigon dangor pittimit jekkani agedan, Sumeru porbodo dok ok na ojol siyan, no obo honodin, no obo sedanan kothin sibor danor 16 bagor ek bago soman. Icche October major 21 tarik, 2022 Ingreji, Hadi major 5 tarik, 2566 Buddho bojor, Tujimpuror Hadi major eyanni dol henot, Diginala Sagalar amar aojor punno hola Sadhonatila Bono Biharot odojar Tothagoto Bhogoban Buddhor baini gojje a Buddho bijogor Migar Mata nange sing pujjo Punnobola Theri Visakar prothom pogodang gojje Buddho bijogor begottun dangor dan, danor raja kothin sibor dan. Ei pobitro punno hola bot ama mujunge jaga loye Suddho Sangho Manbola Bhante dagire janei siddigol baledi a sroddhanjoli. O Suddho Sangho Bhante dagi, uttoror juro juro aba, buyo madot sona jora dan, sodorok phulor sijjoroni tumbat, benne sero panir sok maroni, jimit jimit jingilani, nanan pegor gido sure, Tujimpuro oi utte goda sero hitte. Eyanne Borondi majomai, protti bojoro dokken firi elo Buddho bijogor begor dangor dan, kothin sibor dan paloni. Hiyonge hiyonge egor rengo sak. Bek pittimit Buddho dhormore hoj peye mane lokkune dhormor mattole mattoloi utton. Pujir bole hili jar bek Buddhounor mon sidot. Se loge ama monaniyo egoja hujiye naji uder. Pelang pelang hujiloi amiyo senotte Sadigang sohorottun enei ei sagalar dayok dayikauno loge somar botte toma dokke Suddho Sangho Bhantere kothin sibor dan guribong bili. Ama ronoduge hamiye poijeloi egem guri ami ei siboran jukkol gocche. Ama juguliye ei siboran gujiloi tumi amare sugi goro. Se loge gojilo amar pobitro monor gobir sroddha a otaliye hojpana. O sotto podor aodiye Bhante Songho. Songsar sagoror agatte dugottun soran pebatte, jibonor niribili suk sari, songsar sagoror bek doye meye sari iccho, tumi Brahma habor loiyo. Carato bhikkhave carikaṃ bohujono hitaya bohujono sukhaya. Bhogoban Buddhor ei baini gocche montrobore monot gade seran arjo sottore tolbij gurinei arjor attoan margo pode huj peleyo. Jindi jor, sinde sidi dor sodormor tumbaj. Je mokke jor, se mokke jale dor sodormor potpotte por. Se poror huj bei andarot ludi budi theye dukke maniye uj piri padon. Ami jei dhormo podot ejodon, dhormo rojot dubei tuli, dhormo nalot pelei dinei aone nejor ama dokken bedoma ogyanore. Debeda maniyor bale ditte toma baine gocche hamanire ami mada ninguri sadhubad janer. Tomar gyan progga a thok no peye pandittore ami patturu turu a selam janer. A tomareyo hujuli gurir debo maniyor bale ditte je pottan tumi duccho se podottun tumi sini no pujjo. Sotto a dolor bidire thei nirban lab no gorana song goda pittimir maniyunore baledi ham guri jor, iyanoi ami tomattun aja guri. O dhormo battiyun, pittimit jedokkani danomoy punno age, kothin sibor danor danomoy punno begottun dangor. Sene kothin sibor danore bostu danor moddhe begottun dangor dan huo oi. Buddho Shastre hono jone nana babotte daniyo bostu 100 bojor dan gurileo ekkan kothin sibor dan gurinei je punno oi, tar 16 bagor ek bago no oi. Ei danor phol nahi honodino hoi no jai, jonome jonom boi thai. Nagito stobire ekbar guri e dan gurinei 30 kolpo durgoti hi jinis buji no pare. Maneyo hule mane suk, debo hule debo suk. Ar sej jonomot nirban sompotti ekmatro kothin sibor dane pa jai. Bhogoban Buddhor baini gocche se danor icche ami toma dokken Suddho Sangho Bhantere monositto uju guri dan gurir. Ei danor phol ami jeno jonome jonome pei, se boran ami tomattun magir. O Kolyan Mitro Bhanteun, goda pittimi icche maramari, habahabi, ingse bijumo bhori jeye. Beye beye, jade jade, deje deje hol hajje, pittimit hono jagat suk santi nei. Iruk somoyot senotte Bhogoban Buddhor ingse bijumo neiye moitri hodagani sidei dena dorkar. Ekmatro Buddho dorshonoi pittimiyan olor thidubburi guri paribo. Icche ei pobitro punno dino mai Buddho murti dan, sibor dan soho nana babotte dan gurinei ami je punno sompod lab gurilong, ei punnoani ama mori jeye jadi ar sigon dangor dekke no dekke bek sotto unore ucchorer. Tara bekkune sugi odok. Ei punnor bole oshanto pittimiyan shanto oi udok. Icche ei pobitro punno dinot ama juguliye ei sigon jukkolanot ami hiyendi, monendi, a hodadi judi tomare hono duk dite salen tumi amare hemar soge seba. Sejendi tomar jibonani dol ok, sartok ok ar soi sagor bali ditte bori jok ei kamona gurir. Sabbe satta sukhita hontu, pittimit bek poran bolaun sugi odok. Tumedi Sadigang sohorot theye sodhormore hoj peye dayok dayikaun. Tarik 21she October 2022 Kristabdo, 2566 Buddhabdo. Jaga Sadhanatila Bonobihar, Babuchora, Diginala, Khagrachari. Ligiye Susopon Chakma Sopon, madiye Shrestha Dewan.